Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang mahasiswa Universitas Terbuka dimanapun Anda berada. Selamat datang di sesi keempat. Pada sesi keempat kita akan membahas mengenai permainan dan olahraga, di mana dalam permainan dan olahraga akan membahas mengenai permainan bola besar dan bola kecil. Untuk lebih lengkap, mahasiswa dapat membaca modul secara online dan tidak lupa untuk melakukan diskusi dan kuis pada kolom yang telah tersedia di e-learning teman-teman sekalian. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.